Свистуны. Вот и все. Тревога. Не выключили? Хозяин пропал ведь. Вот такие дворники. О, вот так должен быть. Вот так вот. О, дворники. Чик-чик-чик-чик. Хорошее средство. Сейчас кто следующий? Во, вот эти дворники мерсовские, хорошие, смотри как. Во, у него вообще тема. Вы. Тестирование жасайсыңдар. Міне, мынаны басасыңдар негізі. Мына басып 3 секунд. Қазір қосып қойдыңдар бәрін. Сарын осамыз? Жоқ, қазір. Тестирование ғой. Міне, жасалып тұр. Болды, правильно. Қосып тұр ғой. Қосып тұр ғой. Содан кейін пажарға кірген кезде мынаны киесіңдер ғой маскамен. Киіп, пажарға кигеннен кейін мынаны маскамен шешесіңдер де, мына ғана одевать етпейсіңдер. Мына ғана одел, канистр миллион тұрады екен, біз есептедік біздің немен. Евромен есептегенде миллион бір канистр. Канистрде екеу болады. Тықпау керек. Наоборот, қойып кетесің болды. Саған тықсаң, канистр все, 4 сағат сгорает и все. Жақсы. Соны только сол основной негізі. Сосын мынау патент етсе, мына дворник бар, специально сөйтіп отырасыңдар алда. Датчик движения жаңағыдай шиқылдап не қылыпса, қозғалтыңдар бүйтіп. Иә, иә. Дай им сюда. Все готово. Аппарат включить.